Iqela le-NFP limemelele umphathiswa wamapolisa uBheki Cele ukuba aqinisekise ukhuseleko lwabagqatswa nabazigqatsele unyulo oluzayo lomasipala. Iqela le-NFP beligaya ivoti kwindawo ezithile kumasipala oMbaxa waseThekwini namhlanje. Okusenza sisabela kakhulu ukuthi uma iqhubeka lezi zehlakalo kungenzeka igcine lolu khetho selichaza njengolungakhululekile ngoba alikwazi ukuthi ikhetho likhululekile kube kusabulawa abantu. Ukanti umgqatswa weCOPE kwisikhundla sikasodolophu kumasipala oMbaxa waseGauteng, uColin Makhubele uthi umbutho wakhe uza kugxila kwimiba ephathelene nokuquka kwabangathathi ntweni kuqoqosho. uMakhubele ebeyokugaya ivoti namhlanje eIvory Park kude kufuphi naseMidrand eGauteng. There has to be experts that assist us with proper planning. And once you can get the proper planning of housing done, you are able to get the basic services to each and every person, water, sanitation, electricity and others. Kusenjalo, iqela elisanda kusungulwa iDefenders of the People lithi lizithembile ukuba xa lingaphumelela unyulo lingenza umehluko kwimpilo zoluntu olungathathi ntweni. Inkokheli yeqela uRufus Mphahlele ebeyokugaya inkxaso kwilali yaseKureng ngaphandle kwaseZebediela eLimpopo. We want to make sure that they get proper roads, they get service deliveries, because we have realized that the municipality don't care about our people here. People are poor, there is no water here.